Kan Khrihfabu hi kum 23 chung nihin tiang a kal khawhnak hi kan Pathian a si i cu Pathian nih cun nangmah le keimah hi a rak kan hman caah a lamkip in nihin tiang chungtel 3400 renglo zong a kan peknak hi a si. Bawipa cungah kan i lawm i a rak i telmi hna chungtel nan dihlak cung zongah lunglawmhnak tampi kan nei. Hi bantukin mi tampi a kan pumhkhawmh bantukin ṭhutdirnak kong ah siseh, biaknak kong ah siseh, i pumhkhawmhnak kong ah siseh, cawlcanghnak kong ah siseh, ministry kip le a bik in kan fale hna tiang nih zeitindah Pathian an hmuh khawh lai, an theih khawh lai timi ministry tampi kan nei i kan building zong hi tampi karh lengmang a si. Khatlei biakinn hi kum 2012 ah Bawipa nih a kan limter. Tlawmpal ah hika CLC lei hi a kan limter. Le sihmanhsehlaw hi CLC saknak ding ah hin bank lei zong in phaisa cawi a rak si i atu hi million 4 leiba kan nei. Ting 40 kan ti lai cu. Le cucaah cun hi million 4 hi a si khawh chungin fundraising tuah i kan pek ve lo ahcun tam tuk kha a principal he interest he a kan tei tuk ding a si caah khan tukum ah hin a si khawh chungin fundraising i tuah si law hi kan leiba chamnak ding ah hin kan hman hnga ti hi a muru bik kan duh bikmi a si. Ṭuanvo neitu committee hna nih ca zong an in kuat hna lai, innchungkhar zong an in len hna lai, thlacamnak te he zong kan cawl kan caang lai i cuti tein cun tutan fundraising hi biatak tein lungtho tein lungrual tein kan neihchun Pathian nih a kan pekmi chaw le va kan kut samh caan a si ko ti hi pakhat cio zong nih nan rak theih i nan rak i timh i biatak tein Pathian biakinn a kan pekmi kanmah kut hrimhrim nih cu hlan zongah kan sak i kanmah kut hrimhrim Pathian nih a hman bantukin atu a tangmi zong hi Bawipa nih a kan hman nakhnga innchungkhar pakhat cio pumpak pakhat cio i tel dingin kan in sawm hna. Chungkhar zong kha anih cuzat cuzat ti zong in committee nih an van khiahmi um te lai. Cun cun pumpak in rian a ṭuanmi zong full time a ṭuanmi, part time a ṭuanmi cuzat ti bantuk te zong kha um lai i thlacamnak te he a tlawm bik ah an kan khiahpiakmi cu tlamtlinh khawh kan i zuam cio hna lai ti hi forh zong kan duh ko hna. Israel mi hna kan zoh tikah Jerusalem temple saknak hi an lung a rak tho tuk i an chim pengmi cu Jerusalem temple saknak ah hin ka rak i tel ve dakaw timi te kha a rak si. Le cucu kan nunnak cio zong ah hin tampi cawn awk tlak a si tiah ka ruah i tutan ah CEBC Khrihfabu nih hi bantukin building ngan pipi zong kan neih i Bawipa nih a kan sakter tikah hin aw hi sak lio ah hin kei zong ka rak i tel ve dakaw, Bawipa nih a rak ka zaangfah i ka rak i telmi a si. Ka chawva te zong ka ti khawh tawk tein hruaitu hna nih an kan khiahmi te cu ka rak thawh ve dakaw, ka rak i tel ve, Bawipa kai lawm tuk tiah kan ti dingmi hi kan tuanbia zong a si i a biapi tukmi zong a si. Cucaah cun u le nau hna, CEBC chungtel hna, lamhlat ummi, lamnai ummi dihlak tutan kan fundraising caah hin ting 15 kan i tim. 1.5 million kan i tim i hi a chuah khawhnak dingah committee nih ṭha tein an kan sersiam piak i nan inn te ah tuan ah ka chim bantukin thlacamnak te he zong an ra lai. Thazaang rak chuah cio ding zong in ka van in sawm duhmi hna a si. Cun hika a donghnak ah information tling deuh in theihnak ding zongah hika hin kan chairman simi, fundraising chairman simi Pu Bawi Lian le a bawmtu Pu Than Chawn Thla Ceu an information hika hin a um. Cun catlap in ṭha tein an ṭialmi kha nan inn phan tiangin kan in kuat dih ko hna lai i detail in a dik diar in theih nan duh zong si le. tlamtling tein pek khawh nan si ko lai. Donghnak chim kan duhmi cu Pathian nih caanṭha a kan pek lio a si. Kan miphun ca zongah biatak tein kan cawlcang. Hi kan Khrihfabu ca zong han kan cawlcang i nikum zongah kum hmasa zongah rak tuah cang ding kan si nain kan ram buai ruangah hi bantukin kan biakinn ta hi cu tlawmpal te van i din rih ko si tiah kan timi kha a si. Sihmanhsehlaw tukum cu hihi kan thok ve lo si ahcun kanmah cung hrimhrim ah hin kan ministry tiang zong in a kan hnursuang kho ding a si caah hin tutan hi fundraising biatak tein kan van tuahmi a si. Kan leiba chamnak siseh, kan Khrihfabu a dangdang ministry tampi nih kan herhmi ah siseh, kan miphun nih a herhmi tiang zongah hi 1.5 million chungin hin tampi a lut chuak ding a si caah thazaang rak chuah cio ko usih. Chungkhar in thazaang chuah usih, pumpak in thazaang chuah usih, thlacam bu tein thazaang chuah cio ko usih tiah Bawipa min in ka van in sawm hna i a forh zong kan forh hna mi a si. Bawipa nih pumpak cio thluachuah in pe ko hna seh. Tuchun tuni caan zongah kanmah ai veng kho kan si lo lio ah a kan veng i kanmah tein ai damter kho ai thlop kho kan si lo lio zongah a kan thlop i a kan damter i amah hmaika thangṭhatnak thinlung a kan pe i lam a kan hruaitu kan biakmi kan Pathian a min thiang thangṭhat um ko seh. Tuchun ni caan ah thil dang thil dang vialte kaltak in keimah te Bawipa hmaika ah ka kun ve lai i Bawipa ka thangṭhat ve lai i thawngṭha biatak kai hrawm ve lai tiah a rak chuakmi nan dihlak cungah Bawipa nih thluachuahnak in pe ko hna seh. A ruang tampi ruangah inn ah a ummi hna chungtel vialte, miphun hawi hna, khualtlawn lamlitnak ah a ṭhu liomi hna, rianṭuannak ah a um liomi hna, nan rianṭuannak nan umnak kip ah Bawipa nih a kut cak in lam in hruai hna seh, a lenhngan sunparnak in hrawmh ko hna seh. Tuchun caan ah hin Pastor lei in Reverend John Za Thleng hi state dang ah thawngṭha chim an sawm i leadership training zong an sawm chih i cu ahcun a kal lio caan si. Reverend Thawng Lian zong crusade atu hi Hriangkhan ah a tuah cuahmah lio si i an ca thla campiak ko hna sih. Reverend Sarah Ngun Doi Fam zong cu bantuk ṭhiamṭhiam in Bawipa hmai kawl in caan a hman lio caan si le tu hi a cung zongah lunglawmhnak chim cawk lo kan nei. Hmundang ka dang ah khualtlawng lamlitnak ruang a ummi chungtel vialte, rianṭuannak a ummi vialte kan thlacamnak thinlung nih an pal peng ko hna, nan cah thla kan cam peng ko ti kha nan sinah Jesuh Khrih min in kuttlaih kan in duh hna, don kan in duh hna. Cu lawng si rih lo ni ka hmun ah state dang in siseh, chungtel member dang in tuchun ah CEB sin tiah Bawipa ka thangṭhat ve lai tiah a rak chuak khomi nan um ahcun nan umnak zawn tein van dir ta u law donnak kan nei ta hna lai. Jesuh Khrih min ka van sawm hna. Kan sinah kan telpimi e e hika hin hi kan i lawm tuk zapei benghnak in dong hna usih. Kan i lawm tuk. CEBC hi nan rak rat tikah nan lungning in mi chawnh kan thiam men lai lo. Sihmanhsehlaw kan thinlung cu a ṭha. Pathian sinah thla kan in campiak hna. Hmailei caan zongah kan member chungah lunglawm tein Pathian thluachuah relṭi dingin nan i manh caan poah ahcun kan telpi zungzal u law ti zong kha sawm ka van duh hna. Cu bantuk ṭhiamṭhiam in tuchun caan ah pangpar dawh a kan ṭamhpiaktu hi Pu Ngun Hu le Pi Bawi Hnem nih an fanu Esther ram ṭhadim kum 15 tlinnak ah hika hin an van kan tuahpiakmi a si. Cun Pu Van Thawng Sang le Pi Sui Li Sung i an fa Za Duh Thang chuahcam tuak lawmhnak an langhternak a si. Pi Sui Ngiar Nem nih a fapa Victor Van Bawi Thang chuahcam tuak lunglawmhnak ah Bawipa biakinn te ṭamh ve ning law tiah Pathian an thangṭhatnak cungah lunglawmhnak chim cawk lo kan nei. Bawipa nih nan saduhthah tlinter ko seh ti zong kha kan thlacamnak a si ti kha van chim kan duh. Khrihfabu ah hin lunglawmhnak ai thiat tawn i cu lakah cun ngaihchiatnak zong ai thiat ve tawn. Kan chungtel a simi Pi, Pi Ṭuan Thluai Min Min Pi i a u Pu Noah Lian i a u an upa cem kha Mizoram ah nizan ah khan a kan kaltak i zahan zan kha a ruak a tla. Tuzan i Khrihfabu min in topi a si lai i cuka hmun zong ah cun rak chuah khawh dingin kan caan rak pe hram hna usih law ti zong kha sawm nawl kan in duh ṭhiamṭhiam hna. Tuzan hi men ministry pumhnak a um lai. Men ministry ti ah hin kan pa le deacon pawl lawng khan si lo. Pa paohpaoh kan si hna i kan i manh caan a si le si lo ah khan si loin a si khawh chungin kan caan kha hi caan ah hin van telh ve hna si law van tenh ve hna si law ti zong kha sawm kan in duh hna. Culawng si rih loin atu hi membership tuahnak form kha innka kam ah heh chet tiah an in pek cang hna. Online zong ah an tar cang lai i hmaizarh cun online zong in tuah khawh a si cang lai. Le cucaah cun chim duhmi cu nawl kan in duhmi hna cu phit awk a simi paohpaoh kha cu zaangfahnak tein pakhat hmanh ngan lo tein rak kan phihpiak ko law a hnu lei i carel awk tete zong kha felfai tein kan relpiak u law na lung a tlinnak te minthutnak te kha tlolh lo tein rak kan tuahpiak hram u law ti zong kha nawl kan i duh ṭhiamṭhiam hna. Thawngthanhnak a karlak ah tenh khawh awk tete kan philh sualmi um ahcun a tenh zong kan tenh ṭhan te lai. Tuchun caan ah hin tlawmpal te Pathian bia van rel i van chim ka duhmi cu Salm fung 63nak pakhatnak pathumnak palinak te kha van rel ka duh. Maw Pathian nangmah cu ka Pathian na si, nangmah cu kan ngai. Ka nunnak nih hin an hlam i ka thlarau nih tihal in an hal. Vawlei ro nih ti a duh bantukin an duh. A fekmi na dawtnak cu nunnak nakin a ṭha deuh. Cucaah cun nangmah cu kan thangṭhat lai. Ka nun chung paohpaoh cu kan lawmh lai i nangmah leiah kut thlir in thla ka cam lai. A bia thluachuah a petu kan Pathian a min thiangthar ṭhat um ko seh. Bawipa Pathian hi nangmah le keimah nih kan Pathian a si. Zumh awk kan tlak lo lio caan zong anih cu zumh awk a tlak i kanmah cu zeimaw zeimaw ruangah mi chambau ngai kan i hmuh lio caan zongah ka fadawt tiah kan ko autu fapa in a kan daw i fapa in a kan cawmtu nun a kan petu a rak sinak kha a lang. A fekmi na dawtnak cu nunnak nakin a ṭha deuh a ti. Cucaah nangmah cu kan thangṭhat lai a ti bantukin tuchun caan zongah kan nunnak dihlak in Bawipa a dawtnak ruangah thangṭhat hna u sih. Kan dam ruangah a si lai lo, kan rian a tlamtlin ruangah a si lai lo, thangṭhat tlak Pathian a si ruang tu ah Bawipa kan thangṭhat ṭi hna lai. Hallelujah! Cucaah cun ka nunnak nih tihal in an hal timi hi Pathian bia na hal poah ahcun kan nunnak lamhruaitu ṭha bik, ceunak ṭha bik, kan nunnak taktak, zungzal nunnak tiang a kan phakpitu ding cu amah Pathian thlarau lamhruainak a bia lawnglawng hi a si bantukin van ah kutthlir in thla ka cam, ka nunnak vialte in Bawipa nangmah cu kan thangṭhat tiah Salm hla a sakmi hi tuchun caan zong kan sa ve hna lai, thla kan cam ve hna lai i i apnak zong kan nei chih hna lai. Kan dihlak in kan dir lai. Pathian sinah nun apnak, thangṭhat thlacamnak kan nei lai i lungtho tein ṭhu ti loin Bawipa kan thangṭhat ṭi hna lai. Thlacamnak nei ṭi hna usih. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Liangam bik Bawipa an Pathian. Na cungah kan i lawm tuk Bawipa na min thiang thar um ko seh. Na bia kan rel tikah David nih a ṭialmi a si ti lawng i kan ruah ahcun kan nun ah thawt hnga tluk in a thaw lai lo. Bawipa kan nunnak tu nih sazuk nih rial tikik a ngaih bantukin kan in ngai i Vawlei ro nih van ruah a ngeih bantukin kan in ngai. A dawtnak a fek tukmi Pathian, na hmaika kan thangṭhat lai. Ka ban ka thlir lai i nangmah cu kan biak lai thlaza ka cam lai tiah Bawipa a rak sakmi kha tuchun caan ah kanmah hla a si. Thlarau in Bawipa kanmah hla na kan serpiak i nunnak in Bawipa na kan cawm lam na kan hruai na kan umpinak kan hmuh tikah kan lawm tuk Bawipa na sinah lawmhnak bia kan chim na min thiang thar ṭhat um ko seh. Tuchun caan ah Bawipa kan taksa nun nih an thangṭhat kho lo nain nangmah nih na kan pekmi thlarau nunnak in Bawipa nangmah cu kan in thangṭhat i Bawipa kan caah zeitluk in dah na ṭhat kan caah zeitluk in dah na let ngan ti kha zeitluk in dah na kan dawt ti kha nun in a chimmi kan si khawh chin lengmang nakhnga kan nunnak dihlak in a kut thiang kan in chan. Nangmah nih kan kut hi thlirter ṭhan law kan nun hi na hmaika Bawipa nangmah lei cuan auter ṭhan law sunparnak vialte kan nun nih in pe ṭhan ko seh. Kan i lawm tu Jesuh ta. Kan sualnak le palhnak vialte cu mi sual thahnak vailamtah cungah kan canu na pek, kan canu na pek, Jesuh Khrih. A thi chuahnak le tuar A thi chuahnak le a tuarinnak zawtfahnak vialte an lo dih cang. Ṭihnak um ti lo, ṭihnak um ti lo, Jesuh thawngin. Dawtnak khuaruahhar. Dawtnak khuaruahhar na dawtnak ka hmu ti lai lo mi vawlei cungah nangmah bantuk Jesuh na daw khun ko Jesuh na min thiang kan biak lai na daw in kan thangṭhat zungzal lai na dawtnak chungah. Kan sualnak le palhnak vialte cu mi sual thahnak vailamtah cungah kan canu na pek, kan canu na pek, Jesuh Khrih. A thi chuahnak le a tuarinnak zawtfahnak vialte an lo dih cang. Ṭihnak um ti lo, ṭihnak um ti lo, Jesuh thawngin. Dawtnak khuaruahhar. Kan nun kan pek na kut chung lawng kei caah himnak Bawipa na dawtnak lawng zungzal in a hmun. Vawlei nih chuahpimi Nom ne lamnak zei ngei hlah hmanh ning zeizong vial nakin Bawipa kan ngei cun kan nun tlam a tling. Thaizing kong kei thei ka herh lo, lungre thei bi ding zong ka ngei lo. A caan hmaan te nang rian na ṭuan ka hngal. Na khuakhan ning thei ka herh lo, ka ca ṭha bik an si zungzal. Ka herhmi pakhat Bawipa nangmah ngei law. Cucaah kan nun kan pek, na kut chung lawng kei caah himnak, Bawipa na dawtnak lawng zungzal in a hmun. Vawlei nih chuahpimi no ne lawmhnak zei ngei hlah hmanh ning, zeizong vialnak in kan nun nih herhmi Bawipa kan ngei cun kan nun tlam a tling. Vawlei chawhrawnak ka buai lo, zungzal nunnak ca san an tlai lo. Ka herhmi pakhat Bawipa nangmah ngei law. Vawlei dawtnak ka tlaihchan lo, caan tlawmpal ah ziah menmi an si. Na biakam law a fek i zumh awk an tlak. Cucaah kan nun kan pek, na kut chung lawng kei caah himnak, Bawipa na dawtnak lawng zungzal in a hmun. Vawlei nih chuahpimi nuam le lawmhnak zei ngei hlah hmanh ning, zeizong vialnak in kan nun nih herhmi Bawipa kan ngei cun kan nun tlam a tling. Cucaah ka nun kan pek. Cucaah kan nun kan pek. Na kut chung lawng kei caah himnak, Bawipa na dawtnak lawng zungzal in a hmun. Vawlei nih chuahpimi nuamhnak le lawmhnak. Vawlei nih chuahpimi nuam le lawmhnak zei ngei hlah hmanh ning, zeizong vialnak in kan nun nih herhmi Bawipa kan ngei cun kan nun tlam a tling. Zeizong vialnak in kan nun nih herhmi Bawipa kan ngei cun kan nun tlam a tling. Bawipa thangṭhat i a rami kha ningzahnak le ngaihchiatnak i ing cuahmahmi nan um maw? Jesuh Khrih nih vailam cungah in piak cia kan si. Na thilrit kha Bawipa sinah pe. Ningzahnak vialte le ngaihchiatnak kha vailam cungah a kan piak cang. Lawmhnak he nunnak dihlak in Bawipa thangṭhatnak pe hna u sih. Pathian fa rung ṭum. Pathian fa rung ṭum ah ngaihchiatnak tuarmi. Ti min tu. Thangṭhatnak in a kan hruaitu worship, praise and worship cungah kan i lawm. Bawipa nih hmang chin ko hna seh. Khrihfabu chungtel hi phun hnih in kan, kan i chap i a lenglei in a lutmi kan um. Cun a chunglei in Pathian nih thluachuah kan pekmi kan um i cucu rosung kan fale hi an si. Le nihin zong ah hin rosung fale pali hika hmun ah hin Pathian sinah chungtel thar amah Khrihfabu ah kan fale apnak kan van nei lai i hika ah thlacampitu le kuttlaihpitu dingah pastor te ka le rak chuah ding ka van in sawm hna. Nan min ka rak au lai i a rak i pum khomi cu pulpit lei ah rak chuah dingin Bawipa min kan sawm hna. Ena Biak Ṭha Sui, Pu Zung Lian Thang le Pi Van Sui Iang fanu, Van Ṭha Cung Thang, Pu Hlei Thang le Pi Dar Hlei Sung fapa. Van Ṭha Lian Bik, Pu Ṭha Cung Bik le Pi Ni Za Hlei Mawi fapa. Ṭial Hlei Zing Cung, Pu Mang Lian Cung le Pi Mary Bawi Neih Sung an fanu Kalay ah rak chuahpi dingin ka van in sawm hna. Fale hna Khrihfabu a biakinn thiang i rak ratpi hi a sunglawi. Zeiset khi dah ai hlawk hnga ti cu kan chimter hna seh a chim thiam lo kan tampi ko lai. Asinain khuaruahhar in rian a ṭuan tawtu Pathian nih hin a kan theihpiak. A min thangṭhat si ko seh. Cucaah cun tuzing caan zongah hi bantukin nu le pa hna nih fale anmah lam cu an i thei rih lo cu teh. Sihmanhsehlaw a caan a cu, a caan a za tiah ruah in nu le pa hna nih biakinn thiang i rak chuahpi hi a sunglawi taktakmi si. Israel tuanbia kan zoh tikah cucu an rak tuah peng. Bawipa sinah ap timi hi biapi tein an rak chiah i cucaah cun fale hna Bawipa sin i ap timi a sunlawi ning le a muru sining kha kan theih ciami van nolh ṭhan ka duh. Nihin ah Baibal thiang pakhat ka rel lai i cu hnu ah cun kaa hnih khat te chimnak ka nei lai. Cun Reverend Dr. Van Bawi Kam nih thla a kan campiak lai i cun cun certificate peknak tete zong kan van peh ṭhan te lai. Baibal carel ka duhmi cu Salm 127 a hme pathum. Fale hi Bawipa sinin kan hmuhmi ro an si. Thluachuah a kan pekmi an si. Bawipa nih a bia thar in thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Pathian ro kan timi hi hi inn le lo hna hi Pathian nih ro a ti lem lo. Kan rian ṭhaṭha, kan chaw kan va hna zong khi ro a kan ti piak lem lo. Kan inn kan lo le kan mawṭaw hna zong hi ro a kan ti piak lo. Kanmah lawng si loin vawlei cung i mirum hna kan timi vialte an rumnak vialte zong khi Pathian nih hin ro a ti lo. Ro a timi cu hi kan fale amah muisam keng i sermi hna nih karh u law vulei hi khat u tiah bia a rak thlahmi a tlinternak kan fale tu hi fanu fapa rosung tiah a timi hna si. Cucaah cun ro hi a biapi tukmi an si i cu ro a cotu kan si ve zong hi a sunglawi taktakmi si. Ka chim tawnmi nolh ṭhan ka duhmi cu paycheck lahkhah na tho i paycheck na lakmi kha mileng khan ah na chia sawhsawh lo. Tawhchiahnak motor tawhchiahnak men ah tihin na va tar sawhsawh lo kha paycheck kha. Zeicah tiah cun kha paycheck kha kan pawcawmnak ah Pathian nih thluachuah a kan pekmi a si ve caah Khoika dah na chiah? A himnak hmun bank ah. American ram kan chim ahcun kan bank te ah kan tun. Kan bank te ah khan kan khumh ve. Kan bank te ah cazin kan tial i khah hika hin tiah. Bank zong khi hika system ahcun a himnak bik chawlava kong ahcun a himnak bik hmun a si. Cuka te ahcun kan chiah. Le kha caah khan hihi sullam a nei taktak. Cu nakin a let million in a sunglawimi Pathian ro chinchin cu khoika dah kan chiah lai? A himnak bik hmun a simi Bawipa kut ah kan chiah lai. Hallelujah. Cucaah cun hi Pathian ro a comi hi kan sunglawi Pathian ro cotu kan si hi a sunglawi cu pinah Hi Pathian ro hi amah duhning te i a ṭhan khawh nakhnga, amah duhning te i a cawlcangh khawh nakhnga a himnak bik hmun a simi Pathian sinah kan chiah lai. Cucu nihin i kan theihmi thawngṭha nihin ah anmah hika i kan nu le kan pa le kan fale lawng si loin a rami dihlak kan Khrihfabu nih hi Pathian tinhmi hi kan fian ve ding ah hin tlawmte ka van chim duh ta mi si. Hika hin Savan Bawi kam ka leh ra lo. Ena biak ṭha sui sia Saramawng nih kan pek piak lai. Nan kut van thiar ta la zaangfahnak te. Pi Van nih kan pek lai. Cun Van Ṭha Lian Bik Samawng nih kan pek piak lai. Ṭial Hlei Zing Cung. Lunglawmhnak kan kut van beng piak hna sila te. Kan i lawm tuk. Asi ahcun Reverend Dr. Van Bawi Kam nih kan fale apnak kan tuah piak lai. Thlacam hna usih. Hallelujah kan Pathian tuchun ah hin na kan dawtnak a liangngim ruangah lawmhnak bia kan chim. Vawlei thluachuah vawlei ro lawng si loin van thluachuah van lei ro hrimhrim na kan pek ṭhan caah kan i lawm tuk Bawipa na min kan thangṭhat. Tuchun ah hin Bawipa na dawtmi na fale hi vawlei ah a muisam kan rak hmuh bal rih lomi hna muisam thar tuchun ah na kan pekmi minung pali Ena Biak Ṭha Sui le Van Ṭha Cung le Van Ṭha Lian le Ṭial Hlei Zing na hmaika ah Bawipa rak chuahpi awk dingin thluachuah sunglawi rosung bik na kan pek caah kan i lawm tuk na min thiam kan thangṭhat ko. Tuchun caan ah hin Bawipa nu le pa le hika hmunhma ah na sal hna nih nangmah muisam keng an si, nangmah ta an si. Cucaah cun nangmah tu a neitu si ko tiah nangmah sinah kan rak put hna i nangmah sinah kan rak ap i tuchun caan ah hin Bawipa nangmah tu a nunnak ah uktu le nawlngeitu le a neitu si ding in nu le pa hna thinlung a si bantukin nangmah ta sinak hrimhrim langhternak caah hika hmunhma an rak chuahpinak hna a si. Cucaah cun Bawipa ka Pathian tu chun thawkin hi ngakchia minung pali na hmaika rak chuahpimi hna hi nangmah sunparnak caah hmang hna law vawlei an nun chung hna hi nangmah he caan a hmang ṭimi nangmah duhning kar hlang i nangmah duhnak ai thimi sunparnak vialte le thangṭhatnak vialte nangmah an pe duhtu nangmah he ai pawlkomh i nangmah an bia duhtu na fale siter camcin ko sawn hna tiah ca thla an campiak hna. Vawlei harsatnak thlichia tilet nih Bawipa hnin tawn hmanh hna seh nangmah tun ca tei piaktu na sinza lai ca kan i lawm. Lungretheihnak vanchiatnak zong caan ah tong hmanh hna seh nangmah tu an ca huphengtu le teipiaktu luatnak petu na sinza lai ca kan i lawm. Vawlei hin Bawipa a phunphun harsatnak an ton caan zong um ko lai nain nangmah lila nih na ṭhawnnak hmual he na ven zungzal hna lai caah sinnak bia kan chim. Hi ngakchia hna hi hi vawlei cung nun chungah hin nangmah tehte ṭha cang hna seh law nangmah lamkaltu ṭha cang hna seh law nangmah sal ṭha cang hna seh law nangmah nih na duh nai thimmi nangmah hmanrua nangmah aiawh na thlahmi na fale camcin ko seh hna seh tiah cah thla kan campiak hna. Nangmah muisam keng si bantukin zeitik caan hmanh ah nangmah an daw zungzal tu an si khawh nakhnga cah thla kan campiak hna. Nu le pa nih zohkhenh zian thiam i nangmah duhnak le an hruai hna i nangmah duhning na bia na hla an cawmken hna i cuticun nangmah muisam a hmuhter khotu an si khawh nakhnga nu le pa nunnak hrimhrim zongah thlarau thianghlim cawlcanghnak tingco ko hna seh. Na fale dihlak nunnak ah hin nangmah sunparnak lang seh law na thluachuah cu a thar in Bawipa ṭhumh thlak hram hna. Lei thluachuah, van thluachuah, taksa thluachuah he kar hlanpi hna law hi vawlei nun chungah hin Bawipa nang sin rami lawmhnak, daihnak, hnangamnak he a ṭha bik in nunnak cu hruai camcin ko seh tiah caan hlan campiak hna. Bawipa ka Pathian, tuchun caan ah fanu ina na kan pekmi zong hi tuchun caan thawk hin nangmah member a si i nangmah kut thiang kan chan i ina cu nangmah sin thluachuah a hmumi si seh law nangmah lung lawmhtertu si ko seh. Ina nang cu Bawipa mi theih si law Bawipa lamkaltu si law na nun chung Bawipa caah na nun a hmang khomi fanu ṭha si ko tiah Bawipa Jesuh Khrih min thluachuahnak kan pek. Vanṭha cung nangmah zong Bawipa sinin kan hmuhmi rosung na si bantukin nihin caan thawkin Bawipa mit theih si law na cungah Bawipa mithmai cio dawh cu ding bang tlang seh law Bawipa sin rami thluachuah tingco law Bawipa a daw zungzaltu fapa ṭha si ko sawh tiah Bawipa Jesuh Khrih min thluachuahnak kan pek fawn. Vanṭha lian tu chun caan ah hin Bawipa sin kan hmuhmi na si ve bantukin Bawipa nih na cungah mithmai ci dawh ni bang tlanter seh law na nun chung ni hna hi lawmhnak kha ter seh law mithmai ṭhan pe camcin seh law Bawipa caah zumhtlak sal ṭha a tete ṭha Bawipa nih in center camcin ko seh ti hi tu chun caan ah Bawipa sinah thluachuahnak kan hal piak i Bawipa Jesuh Khrih min thluachuahnak kan pek fawn. Ṭial Hlei Zing Bawipa nih an dawt i tu chun caan ah vawlei ah ni ceu dawh an hmuhter bantukin Bawipa mi theih camcin law Bawipa sahrami lawmhnak tehna hnangamnak na cungah ni bangin tlang seh law Bawipa lung a lawmhtertu Bawipa a dawnzaltu fanu si ko sawh tiah Bawipa Jesuh Khrih min thluachuahnak kan pek. Nan dihlak tein Bawipa mithmai ṭhan pe hna seh law Bawipa nih a mi theih in siter camcin ko sawh hna seh tiah Bawipa Jesuh Khrih min thluachuahnak kan halpiak hna. Bawipa tu chun caan ah kan thlacamnak na kan cohlan piak i kan herh vialte nangmah nih Bawipa na hngalh dih. Kan chim hlan in Bawipa kan herh na hngalh i kan chim khawh lomi thluachuah vialte kan pe duhtu, kan chim khawhmi lawng si kan chim khawh lomi vialte zong thluachuah kan pe duh zungzaltu Bawipa na si bantukin tu chun caan ah hi ngakchia thluachuah thar rosung thar na kan pek caah thla kan cam tikah Bawipa kan chim khawh seh kan chim khawh vialte cungah an herhmi vialte na hngal bantukin an herh ning thluachuah thar pe hna law kan duh bik mi cu nangmah theih si hna seh law nangmah an daw zungzaltu nangmah lamkaltu ṭha hi vawlei nun chung Bawipa seh ko hna seh tiah an cah thla kan campiak hna. Hi bi vialte tlamtlinter cangtu khamtu kum Bawipa Jesuh Khrih min thla cung Bawipa le kan Pathian. Amen. Thawhlawm khawltu le hlasatu kha rak kai colh ko u. Bawipa min kan sawm hna. A hla kha ngah ma? Tuzing caan ṭha tiang kan nunnak ah kan hruaitu kan biak Pathian a hmasa bik ah min thangṭhat si ko seh. Atu ka van sak dingmi hi Bawipa na bia timi hla si la. Hello, hello. Bawipa na bia kan nunnak ah lamhruaitu a si dinnak lei. caan le har caan zongah hnem kho tu ṭha a si Bawipa kan caah. Sifak rethei kan nunnak ah thazaang a kan petu Bawipa na bia lungdong caan le har caan zongah sifak rethei kan ca a sung khun e Bawipa. Ka ke caah mei na si Bawipa na ka lam caah ceunak ka si Bawipa kei caah ka thinlung ruahnak a hngal dihtu a si. Bawipa na bia ngeimi kan ca lam hruaitu a si nunnak lei ah ngaihchiat caan le lawm caan zongah hna ngamtertu a si a sung khun e Bawipa. Bawipa na bia kan nunnak ah fim chimtu a si ṭhat lo caan ah lungpuam phorhlaw ka um caan zongah cawnpiaktu ṭha a si a sunglawi e Bawipa. Thangchiat mualpho kan ton caan ah thazaang a kan petu Bawipa na bia lungdong caan le har caan zongah tlingtlak lomi kan ca a sung khun e Bawipa. Ka ke caah mei na si Bawipa na bia ka lam caah ceunak ka si Bawipa kei caah ka thinlung ruahnak a hngal dihtu a si. Nem kho tu ṭha a si Bawipa kan caah sifak rethei kan ca a sung khun e Bawipa na ngamtertu a si a sung khun e Bawipa. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Caan ṭha caan sunglawi kan petu Pathian min thangṭhat si ko seh. Ka zawn ah thangṭhatnak hla kan sakpiaktu Cungnin Thang cung lawmhnak kan chim. Tuni kan cawnnak kan han peh ṭhan lai i bioethics kha cu kan hon lim cang. Review tu tlawmpal kan hon tuah lai cun hmaizarh kan cawn dingmi kha tlawmpal kan van zoh lai. Hi kan cawnmi chungah kan cawnmi chungah pakhatnak ah minung nunnak kong nunnak he kan nih zumtu nih cun nupa chungin pa a ci le nu a ti an ton i kha nunnak a hon neih le cangka khan nunnak timi ai thokmi a si. Cucu sullam ngeimi, thlarau zong a ngeimi, amah tein DNA structure siseh chromosome a nei dih cangmi si. Minung dang te khi si cang, minung si cang ti kha kannih nih cun a pommi kan si ti kha kan cawnmi si. Cucaah nau thah ti bantuk cu zumtu nih cun kan tuah awk zong si lo i thazaang kan pe awk zong si lo ti kha ti ruang ti cun minung a si caah khan si. Sihmanhsehlaw cu kan zoh lio ah exceptional case a karlak ah tahchunhnak ah nu a nunnak maw nau nunnak timi bantuk i thim ding um sual si ahcun kha bantuk zawn kha cu phundang a si. Nau a chuah ding si ahcun nu thi ding si ti bantuk maw cu bantuk tu cu khi a can a tlawm ngaingai mi khi a si ti zong kha kan hun zoh mi kan zumtu nih cun nupa chung hin nunnak hi ai thok ti kha a pommi kan si. Cun thihnak timi kong he pehtlai in sibawi te nih a thih hlan ah a tuar tuk cang ai tiah sibawi te kha request tuah hna i oxygen phawi piak ti bantuk cucun mah tein tuar khawh ti lo ruangah thih si rak ka pe ko ti bantuk kha kannih zumtu nih cun nunnak hi Pathian sin lawng kan hmuhmi si a la khotu zong Pathian lawng a si caah tiah kan ti caah cu bantuk zong cu thazaang kan pe lo ti kha kan kalpi mi si. Pathumnak ah nau neih khawh lonak kong he pehtlai in infertility timi kong he nau a nei kho lomi kan um tikah a phunkip in bawmhnak bawmh khawhnak um. Sihmanhsehlaw cu bawmhnak phunphun zong ah cun thazaang kan pekmi cu a ruang tampi ruangah nau a pawi kho lomi nan si tikah doctor te sin an piah i nangmah mipa na ci le minu a ti kha an lak piak hna i cu chungin a chuakmi si cun cu thazaang kan pek. Sihmanhsehlaw mipa nih a ti kho lo, minu nih a ti kho lo, cucaah midang pa midang nu an i tel tu ahcun cu chungin nau kan cuan ding si cun mah cu thazaang kan pe awk si lo ti kha kannih nih kan chimmi cu si. Donghnak bik ah kan hnu zarhzarh hmasa kan zohmi cu kan pum chung i ummi kan cuap, kan la, kan thin, kan lung pawl hi midang sinah pek donation kan tuah awk si maw timi zong kha kan zoh i cu ah hleice tein kan zohmi cu thihnak tiah kan timi definition thih kan timi a si thluak cual ti lo lawng ma si asiloah lungthin tur a daih khi le kan lung nih khoika hmanh ah thi a kuat ti lo i zei deuh khi dah si ti kha kan hon zohmi si caah thihnak kan timi khoika dah a ri an khiah timi zong kha biapi ngai tiah kan timi ka si. Le khat lei kam tu ah hi kong tu cu mah le pumpak cio nih kei cu ka thih hnu ah hi ka chung ummi ka chung thilri hi midang nih an i ṭhathnempi ding si ko ahcun ka pek lai tiah na ti zong si le ṭha, nangmah nawl si. A ka cu ka siaram lo na ti zong si le nangmah nawl si. Na pek hrimhrim lai ti zong um lo, na pe hrimhrim lai lo ti zong a um lo ti kha a hi zawn tu ahcun mah le lung i thlehnak cio si. Sihmanhsehlaw ruah ding kan pek hna tu cu cuti bantuk cu midang nih rak ti cio hna seh law nangmah kha cuap a herhmi, kal a herhmi, la a herhmi van si ve sual law midang zong nih rak pe cio hna hlah seh law cun na dawt tukmi na nupi, na pasal, na fale zong kha a herhmi si hna seh law cu bantuk organ donor rak um hna hlah seh law zeitindah na si ve hnga, ka si ve hnga ti tu cu ruah a hau tiah kan timi ka si. Ca hi zawn ah hin cun hi theng kha theng ti kha si loin pumpak biakthliahnak tu khan biapi ngai tiah kan ti. Cun kan hun cawmi cu cu chung i pehtlai in ka zon ah principle tlaihtleng pathum ka hon chuah pimi cu hei si. Phung nih on poah cun ka tuah awk si ko timi ruahnak kha cu zumtu nih cun kan pom lo hau. Tahchunhnak rak cun nau thah kha US ah cun phung nih a pomnak hmunhma um ko. Atu ah state cio in kan i dang cang. Supreme Court kha cu hon case hon dih cang i state cio ah khan hon i dang cang. Le phung nih on ko caah ka tuah awk si ko timi kha cu kan kalpi awk si lo. Sizung lei kam hi pehtlai zong in phung nih on ko, doctor te nih an tuah khawhmi si ko tiah kan ti ruangah kan tuah awk si lo ti kha kan kan kalpi mi si. Nau pawinak kongkau zongah phung nih cun on ko, sihmanhsehlaw ka tuah awk si lo, zumtu pakhat dirhmun in Bible ca cawnpiak ning he ai kalh ma kalh lo ti kha. Cucaah technology hi a karh a ṭhan chin lengmang caah tu zong kan cawn lomi thil phun hi tahchunhnak ah minung le saram zong hi tu hi an cawh le hybrid in tu hi chuahter an timh cu mu, minung le saram bak. Cucun seh bak kha, seh bak kha si minung conscience ka pek in seh bak kha thi kho ti lo dingmi zong hi atu hi ser an timh cuahmah. Le Russia lei zong in cu bantuk cu ai thok cu ma. Le kha bantuk technology a san chin lengmang tikah cun kan hnu zong ka chim cang kha AI tiah kan timi artificial intelligence Germany zong ah pastor dirhmun in voikhat cu thawngṭha a chim cang minung tampi nih an ngeih. Le kha bantuk technology a ṭhangchomi hon chuak lengmangmi paoh kha a chuah ning paoh in minung nih cun an hman cuahmah ko lai bu ah kannih zumtu nih teh kan hman khawhmi paoh kha hman ding a si maw ti tu kha kannih nih cun biatak tein khua kan ruah ding a si. Cun atu kan hon cawnmi chungah a nak bak a rang bak timi a nak bak a rang bak tiah thleidan awk ṭha lomi ti an um pah. Mirang holh cun gray area ti an ti. A nak bak ti awk zong ṭha lo, a rang bak ti awk zong ṭha lomi hmunhma zawn te ah khan zeiti dah hi zawn ah hin bia khiah awk si ti kha a biapit ngai caah cu bantuk zawn ah mah pumpak lawng biakhiah si loin mah nakin taksa ah thlarau ah a puitling deuhmi thil a thei deuhmi minung hna zong kha ruahnak hal ta ve biakhiahnak kan tuah hlan ah mu. Tahchunhnak an chim tawn lengmang kha thil hmete lo na tein tahchunhnak ar in kalnak kongkau zong ah hin Laimi tampi hi kan kal hlan ah mi ruahnak hal kan hmang lo tiah an ti. Ca a kal cangmi a cawmi nih mi hohmanh ruahnak hal lo bak in kan kal ca kan i palhmi tam tuk. Tu hnu hmailei caw ding cun ruahnak kan hal hna cu a ṭha ti zongah mi tampi nih kan lennak hna zongah an kan ti tawn i khakha cu thil pakhat si. Thil dangdang zongah a hlei in nunnak kong he pehtlai mi thil biakhiahnak kan tuah hlan ah hin pastor te maw Khrihfa upa chungin maw kan nu le kan pa le chungin maw taksa thlarau ah thil zong a thei deuh ve mi kha consult tuah lengmang dih hnu ah khin biakhiahnak kan tuah ahcun kan palhmi a tlawm deuh ko lai ti khi a fiang. Bible ca hi pakhat ti kha a awk ṭhat lo caah khan ka zawn te kha hon ti kha van chim ta ka duh. Cun aho paoh hi mah le dirhmun case by case zong in zoh dingmi thil hi a tampi ti zong kha tu kan cawnmi chungin principle pathum tlaihtleng pathum ka hon chuahpi mi si. Hmaizarh kan cawn dingmi pehtlai in cun US ah hin a hlei in cawnpiaknak ah pialmi Khrihfa tiah pom awk ṭha lomi Latter Day Saint tiah kan timi Mormon le Jehovah Witness kan timi JW hi pahnih hi a ngan ngaimi an si. Cun kan miphun chung zongah a lut pah cuahmah mi a si tikah hihi zeiti dah khoika zawn dah an nih an cawnpiaknak he palh caah hin kan i ralrin hau ti kha kan hun zoh dingmi si. Le cu ahcun pakhatnak ah Pathian kan hmuh ning kan nih Baptist le a tampi mainline Protestant a simi Roman Catholic and Baptist in a dangdang vialte hi Trinity a pommi kan si. Cu ahcun khatlei kam ah Jehovah Witness ti bantuk a dangdang hi Unitarian timi Pathian pakhat ah mi pakhat lawng um tiah a pommi si. Cucu zeitindah ai dannak ti kha kan han zoh lai. Cun Jesuh Khrih hi zeitindah an hmuh ti kha kan han zoh fawn lai. Cun Thiang Thlarau timi zeitindah an hmuh? Cun khamhnak timi zeitindah an hmuh? Thihnak le hell timi zeitindah an hmuh i kannih nih kan cawnpiak ning he zeitindah ai dan ti kha kan hon zoh dingmi si. Le tuchun ah pakhatnak ah Unitarianism timi hi van zoh pi ta kan duh hna tawi tein. Unitarianism tiah kan timi cu Trinity a pom lomi paohpaoh kha an si deuh ko. Annih cu Pathian pakhat lawng um ti kha hopaoh nih kan pom ding si Deuteronomy ngan paruk he pali. Sihmanhsehlaw Pathian pakhat ah kannih thumkom a pommi cun cu Pathian pakhat timi chungah mi pathum Pa, Fapa, Thlarau timi mi pathum a dangdang te mi pathum an um. Cu mi pathum nih cun Pathian pakhat sinak kha an i hrawm ti kha kan nih kan zumhmi cu si. Triune, tri, unity. Tri minung mi pathum mi minung si lo mu. Person minung ka ti cu human kha si person ka ti mi thluak a neimi khuatuak tan khawhnak a neimi kha mi tiah kan timi si ko. Kha mi pathum nih khan cu Pathian pakhat sinak an hrawm ti kha kan nih nih kan pom lio ah an nih cun si lo Pathian pakhat chungah mi pakhat lawnglawng a um tiah a kalpi mi an si. Cu tangah cun thil tampi an um cu cun Jehovah Witness kan timi zong ai telmi an si. United Pentecostal Church tiah kan timi UPC khi an van i dan deuhnak cu an cu modalism ti si i annih hi Trinity cu an pom ve lo na tein Unitarian a tam u nih cun Jesuh Khrih kha Pathian tling ah ahohmanh nih an pom lo. Jesuh Khrih hi zong cu tam deuh kan hon cawn kan hon cawn te lai i Jesuh Khrih hi Pathian nih a sermi lakah hmasa bik a si tiah an pom lio ah UPC tu nih cun silo Jesuh Khrih hrimhrim hi Pathian a si tiah an nih cu an pom cah khan ni khan van i dang deuh. Modalism tiah an si modes three modes of existence Pathian pakhat tu kha mi phun thum ai langh tian sa pom min si langh ning phun thum pa nai langh caan fapa nai langh caan thlarau ai langh caan cucaah mi pakhat lawng si ko sihmanhsehlaw phun thum in ai langh nika he tahchunhnak an lak tawn nika pakhat lawng si sihmanhsehlaw a ceunak a lumnak ti bantuk cun ti ti bantuk he zong an lak tawn ti a khal caan um ti cu pakhat lawng a khal caan um A khu in um caan um, a ti in um caan um timi mo pathum in mo three modes of existence annih ca annih kha tlawmpal te ai dang deuh. Annih kong kha cu cawn kan timhmi si lo le annih kha cu Jesuh Khrih kha Pathian tling ah a pom bakmi an si. So a tang a dang paohpaoh tu nih hin cun si lo Jesuh Khrih Pathian tling zong a si lo cun Thiang Thlarau timi zong hin nih cun a dang te mi a si ti kha an pom lo i Thiang Thlarau hi Pathian ṭhawnnak force impersonal force zeihmanh khuaruahnak nei lomi bia zong a chim kho lomi Pathian nih a ṭhawnnak a force i a hman sawsawhmi a si ti kha a pommi an si. Cucu Unitarianism tiah timi si. Cu tangah cun hi a tlangpi in Biblical Unitarianism timi, cun Jehovah Witness timi, Christadelphianism timi, cun The Way International timi khi khi hna pawl a dangdang zong an um rih sihmanhsehlaw khi pawl khi a hlei US ah an um. A tanglei pahnih hna tu khi cu an minung an, an ngan tuk lo. Mormon tu khi tangah ka van chiah lonak a ruang um. Annih kha a dang annih kong kan cawn tik a dang tein kan cawn ve te ko lai i Khi lakah khin study ka tuah lio zongah a tang cemmi The Way International timi a dirhtu pa hi Werewolf timi pa si thongkhat le 42 in a dirhmi pa si. Pathian nih a ka chawnh i aw thei na ka chawnh i biathar tu cu ka pe lo sihmanhsehlaw Bible ca an leh ning hi an palh dih caah hin Khrihfabu tuanbia hmasa i Bible ca an leh ning na leh ṭhan lai tiah a ka ti tiah a ti i a dang tein Bible ca kha leh ṭhan tikah Bible ca zoh ṭhan tikah oh Pathian hi pakhat lawng si Jesuh Khrih hi Pathian tling a si lo minung tling minung tling lawng a si i tipil in hnu a vei hnu lawngah Pathian ah kaiter a si timi bantuk cawnpiaknak kha a kal ṭhan i cu ruangah cun nih zong kha khi tangah khin kan hun chiahmi si le Pathian nih a ka chawnh timi chung rak chuak ve mi si khi zong khi Khakha a si lai hmaizah tu ah Jehovah Witness i Pathian an hmuh ning Jesuh Khrih an hmuh ning ti bantuk kha hmaizah tu ah kan hun cawng te hna lai. Kan cawn khawhmi a ṭhami cun Bawipa nih kan zapi thluachuahnak pek piak ko seh. Amen. Kan zapi tein dir hna usih. Van le vawlei zong kha a kut chung ummi kan si. A nunnak in a kan tlen cang. Lawm tuah, lawm tuah, Jesuh sinah lawm tuah u. Lawm tuah, lawm tuah, Jesuh sinah lawm tuah u. Bawipa a ralkap vialte hna, rulhreu nih tei den hmanhsehlaw, Jesuh aa zulmi vialte hna, ral vialte nakin an ṭhawng deuh. Lawm tuah, lawm tuah, Jesuh sinah lawm tuah u. Lawm tuah, lawm tuah. Hohmanh ṭhu loin Baibal relnak kan peh hna lai ai. Cun Baibal kan rel dih in Bawipa thlacamnak kan pehzulh te hna lai. Tuchun kan rel dingmi Deuteronomy a ngan pahnih a hme pakhat in pariat tiang si lai. Deuteronomy a ngan pahnih a hme pakhat in pariat tiang si lai. Kan hmuh ahcun kan dihlak in rel hna sih. Cun kan i mer i Bawipa nih a ka chimh bangin rili sen lei hoih in ramlak ah cun ka kal i Seirtlang cu ni tampi kan hel. Cun Bawipa nih a ka chawnh i, Hi tlangram hi sau nawn nan hel cang, chaklei hoih in kal tuah u. Cun mi cu nawl pe hna law, Seir i a ummi nan unau hna Esau fapa hna an ram cu nan tan dengmang cang i nannih cu an in ṭih hna lai. Cucaah ṭha tein i ralring tuah u. Annih cu va doh sual hna hlah u, zeitintiah an ram cu zeihmanh kan pe hna lai lo, kezakauh hmanh kan pe hna lai lo. Zeicahtiah Siartlang cu Esau kha a covo ah ka pek cang. Nan eimi rawl cu an sinin tangka in nan cawkmi a si lai i nan dinmi ti zong cu an sinin tangka in nan cawkmi a si lai. Zeitintiah Bawipa nan Pathian nih nan kut rianṭuannak vialte ah thluachuah an pek hna. Hi ramlak ah kaupi chung i nan kalnak hi a hngalh ko. Hi kum 40 chung hi Bawipa nan Pathian cu nan sinah a um i zeihmanh nan bau lo, tiah a ka ti. Cucaah Seir i a ummi Esau fapa kan unau hna cu kaltak in Arabah lam kaltak in Eleth le Ezion Geber kaltak in hmailei ah kan kal. Cun kan i mer i Moab ramlak in kan kal. Bawipa thlacamnak kan peh hna lai. Vancung khua i a ummi kan Pa, na min upatnak um ko seh, na pennak tlung cang ko seh. Vancung bantukin leicung ah na duhnak tling cang ko seh. Pawcawmnak khim in nifa rawl kan pe ko sawh. Mi nih kan cung i an sual tikah kan ngaihthiam hna bangin kan sualnak kha kan ngaithiam ve tuah. Sualforhnak le tel ve loin ṭhatlonak vialte sungin kan khamh tuah. Pennak nawl le lengnganhnak kha a zungzal na cungah um ko seh. Amen. Kan ṭhu hna lai. A chimbaumi ka nunnak nih tlamtlingmi dawtnak ka hmu. Jesuh a derthawmmi ka nunnak nih Thazaang petu Bawi ka ngei, Jesuh. Tu bangin ka tlau i luatnak hmu kho lo. Ka lamnak cu a mui, hotel nan um maw? Van in au thawng ka thei, ka fa. in petu ka ngei Jesuh. Tu bangin ka tlau i luatnak hmu kho lo. Ka lamnak cu a mui, hote nan um maw? Van in au thawng ka thei, ka fa rak kir cang. Van in au thawng ka thei, ka fa rak kir cang. Na kehram ah ka ra, na zaangfahnak cu ka hmu. Vanruah bangin a sur, ka lunglawmhnak mitthli, ka sualnak na ngaihthiam, na fa na ka cohlan. Bia nih aa thlen lomi lawmhnak tling ka ngei. Bia nih aa thlen lomi lawmhnak tling ka ngei. Tu bangin ka tlau i luatnak hmu kho lo. Ka lamnak cu a mui, hote nan um maw? Van in au thawng ka thei, ka fa rak kir cang. Van in au thawng ka thei, ka fa rak kir cang. Na kehram ah ka ra, na zaangfahnak cu ka hmu. Vanruah bangin a sur, ka lunglawmhnak mitthli, ka sualnak na ngaihthiam, na fa na ka cohlan. Bia nih aa tlin lomi lawmhnak tling ka ngei. Bia nih aa tlin lomi lawmhnak tling ka ngei. Bawipa na sunparnak co ko seh. Pathian thangṭhatnak hla an sakpiaktu kan farle pahnih cungah lungnak tampi kan nei. Tu cu zapi in Bawipa hmaiah thlacamnak kan neihnak si lai i tuchun ah hleice tein cam dingmi pahnih van chim ka duhmi cu kan chungtel kan Khrihfabu chung i state dang i ummi vialte ca tu ni hi hleice in thla campiak hna usih ti kha nan sawm kan duh hna. Tlangpi in R, R in, RT, cun sushi, cun thingthei, kha deuh kha tlangpi cu an si i kha pawl ca hrimhrim ah khan tuni ah thla campiak ding kan sawm hna. Georgia lei ummi, Tennessee lei ummi, Kentucky lei ummi ti bantukin nan theih dih hna kha si ko i North Carolina lei ti bantuk kha an ca hin thla kan campiak hna lai. Nan theih bantukin business a tuahmi an si, an lung a theih caan tampi a um. Cucun kanmah bantukin zarhchia i pumh khawmh khawhnak an neih lo tikah an thazaang zong tampi der caan um caah hin tuni biatak tein Bawipa sinah thla kan campiak hna lai ti kha van chim ka duh. Pahnihnak ah hi kan Khrihfabu chungah hin Pathian dawtnak a thei rih lomi tampi kan um ti kha kan zumh. Nanmah zong nih nan zumhmi si. A hlei in an min tein nan theihmi tuni an Bawipa sin thlacampiak nan kan sawm hna. Anih ca anih ca Bawipa nangmah dawtnak a theih khawh nakhnga ti kha tuni hrimhrim ah thla cam ding in kan sawm hna i kha pahnih kha a tlangpi in kan cam lai. Cu dih hnu ahcun tuni a birthday ca biakinn ah kan ṭamhpiaktu na theih hna sile thla van campiak ve ko hna u ti kha van chim ta ka duh fawn. Cucu tuni ah tlangpi in kan cam lai i a donghnak tu kha keimah nih ka tuah lai thawhlawm ca he ka van cam chih lai ti kha van chim ta ka duh mi si. A dir kho paoh kan dir hna lai i hla kan sa hna lai. Bawipa sinah kan zapi tein thla kan cam hna lai. Kan ni thlacamnak kan ngaihpiak Bawipa nangmah hnangamnak cu kan nih kan pe tuah. Amen. Sang bik van ah khin vanmi hna nih a thiang, a thiang, a thiang ti an thangṭhatmi Cungnung bik ah ṭhumi kan biakmi kan Pathian hmasa bik ah Bawipa na min kan in thangṭhat. Sunpar lingannak vialte Bawipa nangmah ta si zungzal ko seh. Nangmah lawnglawng hi biak awk a tlakmi, thangṭhat awk a tlakmi, sunpar lingannak vialte pek awk a tlakmi Pathian na si. Bawipa nihin chun na fale na mithiang hna hi vial Bawipa Fapa Jesuh Khrih thihnak in thawh ṭhan ni sunglawi ah na kan pumhkhawmhmi Bawipa nangmah thangṭhat ṭi kho dingin le pakhat le pakhat Bawipa nangmah sin thlaza a campiak kho dingin caan ṭha caan sunglawi na kan pek caah Bawipa kan i lawm tuk. Bawipa na min thiang kan in thangṭhat. Bawipa, aw hmasa bik ah nangmah Thiang Thlarau lamhruainak kan in sawm. Aw Thiang Thlarau, Pa Pathian duh ningin thlacam zia kan thiam nakhnga pumpak pakhat cio Bawipa kan hruai hram ṭhan ko sawh. Kanmah duhnak men si loin Pa duh ningin thlacam zia kan thiam nak lai Thlarau Thianghlim Bawipa nangmah kan sawm. Culawng silo Bawipa na hmaika Bawipa midang ca thla kan cam lai tikah hin kan sual kan palhnak Bawipa kan ngaithiam. Kan theih ko na buin kan tuahmi sual palhnak siseh, kan theih lo ruangah Bawipa kan tuah tlolhmi ṭhatnak Bawipa sual ruangah siseh, Bawipa nangmah nih kan ngaithiam tin sin zaangfah kan in nawl i Fapa Jesuh Khrih thisen in na kan ngaihthiam ta zongah Bawipa kan i lawm tuk in sin thla kan cam. Bawipa, aw hmasa bik ah Bawipa na sinah aw ka pa lunglawmhnak chimpi kan duh. Hika Bawipa Esther kum 15 a tlin camtuak siseh, hika Bawipa Zaduh Thang siseh, Victor Vam Bawi Thang siseh, Bawipa an nu le an pale hna nih an fale chuah camtuak ah an i lung an i lawmhnak kha Bawipa anmah lawng nih i umpi loin Khrihfabu hrimhrim zong Bawipa hong kan lawmhpi ve u tiah Bawipa na sinah hi lawmhnak hi Bawipa an langhtermi a si. Bawipa an cah thla kan campiak hna. Hi na fanu na fapa tete hna hi Bawipa atu bantukin an nu le an pale hna nih Bawipa an min chim tein na hmai Bawipa thla kan campiak min hai Bawipa an duhmi a si bantukin hmasa bik ah Bawipa hi fanu fapa hna atu bantuk i chuah camtuak a phaktertu Bawipa nangmah na si hi zeitik hmanh ah Bawipa na fale nih philh hna hlah sehlaw nunnak a ngeitu Bawipa nangmah na sinak kha zeitik hmanh ah philh hna hlah sehlaw hmaikum atu bantuk zong Bawipa lunglawm te Bawipa an phak i na sinah lunglawmhnak zong Bawipa an chungkhar tling tein an chim khawh ṭhan nakhnga le Khrihfabu zong Bawipa kan chimpi khawh ṭhan nakhnga lai kum khat chung Bawipa an nun lamthluan nangman Thiang Thlarau thianghlim in cu hlan na kilven hna bantuk kilveng rih hna law hi a tangmi kum khat chungah Bawipa nangmah dawtnak chungah thuk chinchin in Bawipa an luhnak ah sahram ko seh tiah an cah thla kan campiak hna. Bawipa nulepa hna nih ṭhihruai zia an thiam hna i Bawipa lam hmuhsak zia zong an thiamnak lai an nu le an pa ta zong a thla kan campiak hna. Anmah zong Bawipa aw an ṭhanliannak ah Bawipa an hmuh an tonmi thil vialte khi nangmah in Bawipa a hlatnak ah nangmah lam in Bawipa pialpuitu si loin nangmah lei a hruaitu zong an si dihnak lai an tonmi thil kip zong kha Bawipa na lamkaltu ah nangmah in sersiam piak ko hna tiah an cah thla kan cam. Bawipa lunglawmhnak kan ton lio ah Bawipa kan Khrihfabu chung zong Bawipa ngaihchiatnak tu Bawipa kan ton lio a si. A hlei Bawipa Pu Noah Lian le a chungkhar hna, Bawipa Pu Noah Lian a u nih Bawipa tu bantukin vawlei cung nunnak a kan liam tak tikah ngaihchiami hna min min te chung si hna seh, min min te chung si hna seh, Pu Noah Lian te chung si hna seh, Bawipa an cah thla kan campiak hna. Atu bantuk Bawipa an ngaihchiatnak an mittlaknak hi Bawipa nangmah Thiang Thlarau thianghlim Bawipa umpinak hnangam daihnak hnemhnak tu Bawipa a thar in a tak in fiang chinchin Bawipa an hmuhnak ah cang hram ko seh. Taksa i Bawipa an sunghnak le an ngaihchiatnak hi thlarau lei ah Bawipa aw an lungthin a hartertu si ko seh. Na muihmai fiang chinchin an hmuhnak tu si hram seh law Bawipa aw hi thil an tonmi hi Bawipa nangmah in hlatu si lo Bawipa nangmah lei ah hruai chinchin tu hna a sinak lai Bawipa nangmah in sersiam piak ko hna ti an ca thla ka cam. Bawipa Cu lawng si lo ka pa, hika zawn ah Bawipa, oh, chungtel state dang i ummi vialte ca Bawipa thla kan cam ṭhan. Bawipa, anmah le an dirhmun cio ah Bawipa business an tuahnak ah an cawlcanghnak hmun cio ah Bawipa, nihin ni tiang thih lohnak chungin Bawipa nangmah na kilven hna ca zong hmasa bik ah lawmhnak bia kan chim. Bawipa atu bantuk business tuah kho ding dirhmun zong Bawipa na chiah hna ca lawmhnak bia kan chim. Bawipa sihmanhsehlaw Bawipa hmasa bik kan sin zaangfah nawl kan in duhmi cu Bawipa ka zawn an tik zongah nangmah he Bawipa ai pehtlai zungzal mi anmah le an ti khawh tawk tein Bawipa nangmah thangṭhatnak a nei zungzal mi an si i an business hi Bawipa an Pathian a can sual nak hnga lo Bawipa an business an tuahmi khin nangmah sunparnak ca tu Bawipa an cawlcangh chinchinnak tuah cang hram seh law anmah le Bawipa an tuah an tuan kawl hawlnak cio zongah Bawipa aw an kut Bawipa an hnih a cinmi Bawipa an, an, an thluak nih Bawipa a tuaktanmi vialte an theipar Bawipa an zun hnga ding te Bawipa an zun khawh cio nak le zong an thla kan campiak hna. Bawipa an umnak hmun cio Bawipa an hruaitu te hna le an cunglei ummi hna le an rianṭuan ṭi hawi hna zong Bawipa i daw rem tein Bawipa kar an hlan khawh chin lengmang nak Bawipa an ca thla kan campiak hna i Bawipa zeitik tiang um lai kan thei hna lo sihmanhsehlaw Bawipa an umnak cio Bawipa nangmah thiang thlarau thiang na kilven hna i na umpi hna i dam tein hmunkhat Bawipa hika zong kan i ton khawh ṭhan tiang nangmah nih Bawipa lam kan hruai ko sawh ti zong an ca thla kan campiak hna. Cu lawng silo Bawipa aw kan Khrihfabu CEBC chungtel a si natein Bawipa min cazin um natein nangmah dawtnak a thei rih lomi hna caah Bawipa thla kan cam. Bawipa kan minung nih cun Bawipa chunglei thlarau dirhmun Bawipa kan hmuh khawh lo caah hin Bawipa ahodah ti kan thei kho hna lo sihmanhsehlaw Bawipa nangmah na theih dih cikcek caah Bawipa kan hna a ngam. Bawipa an caah thla kan campiak hna. Atu lio hrimhrim ah Bawipa an nunnak ah Thiang Thlarau thianghlim Bawipa rian ṭuan hram ko sawh. Hi na fale vialte hai Bawipa thla kan campiak hna, an min kan chimmi hna, an min kan chim khawh lomi hna. Bawipa, aw nangmah he ton lo hi zeitluk in dah ṭih a nun. Bawipa zeitluk in dah ṭih a nun ti Bawipa fiang tein hngalhter hna law, an sualnak hi Bawipa nangmah hmuhter hna law, an thlarau mit cawtnak Bawipa nangmah mit varter hna law, cutin Bawipa na biatak chungah Bawipa an luh ve i chunglei Bawipa hrin ṭhan an si hrimhrim nak le Bawipa an cah thla kan cam. Bawipa hi vawlei ah Bawipa member an simi nih hin Bawipa hleng sual hna hlah seh law Bawipa zungzal Bawipa nunnak chungah vancung member an si dingmi hi Bawipa zeitluk dah biapi ti kha fiang te Bawipa an hngalh khawh i cu khamh hnangamnak Bawipa ka ngei taktak cang maw ti zong Bawipa ai hal ve mi an si i Bawipa nangmah dawtnak chungah kar hlangmi an sinak le kan Bawipa thla kan cam. Kan chungtel hna bing pabik tiang Bawipa ahohmanh na pennak chung Bawipa tlawt tau lo ti Bawipa kan phanh dih nak lai ka pan sin zaangfah kan in nawl. Bawipa kan i lawm tuk cu lawng sol hin chun ah Bawipa na fale hna nih tuan hol khawhnak na pekmi hna chungin le Bawipa nangman thlaw na chuah ciami hna chungin Bawipa chiara cheukhat in siseh, kutput lawm lawm thawh in siseh, mission ca siseh, Bawipa harsa ca a phun kip Bawipa kan rak putmi vialte hi Bawipa nangmah nih Bawipa pek dingmi na kan pek ca tu Bawipa kan rak pek khawh ciomi kha si. Bawipa peknak hmunhma na kan chimh ca Bawipa cu hmunhma te Bawipa kan rak put khawh cio kha si. Kanmah le Bawipa i porhlawt awk ding zeihmanh um lo Bawipa. Atu bantukin pek duhnak lungthin a kan petu lila zong Bawipa nangmah san min thiang thangṭhat si ko seh. Bawipa pek lei ah hin hmuh le nang thluachuah um deuh zia zong Bawipa fiang chinchin in ai fiangmi chungtel pumpak pakhat cio kan sinak hnga zong Bawipa nangmah nih kan zaangfah hram law hi an rak putmi chaw vialte zong hi Bawipa nangmah sunparnak caah Bawipa tuaktan tu khuakhang lai tu hna zong Bawipa khuakhan lai zia kan thiam nak hnga nangmah nih kan zaangfah law Bawipa sullam ngei tein hin na chaw le va zong Bawipa a pe kho chin mi kan si i nangmah sunparnak caah sinak lain sin zaangfah kan in nawl. Bawipa kan i lawm tuk. Sunpar liangngannak vialte nangmah ta si zungzal ko seh. Thihnak thoṭhan a kan khamhtu kan Bawipa Jesuh Khrih min pakhat lawng bochan in lunglawmhnak kan sin thla kan cam kan biakmi kan Pathian. Amen. Kan zapi tein kan ṭhu hna lai. Pakhat te sawmnak ka van philh tami umi hmaizarh niruk ni hi chun 12 in zanlei 5 tiang Pu Thla Sui Tluang nih Laica Lai nunphung cawnpiak ding mino nih kan sawm i upa kan telpi kho dingmi zong rak kan telpi u. Chun caw te cu inn ah rak ei cia salai, snack lawng kan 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 chiah lai i zanlei 5 tiang cawn salai. Kan theih bantukin Lai holh cu nulepa zong kan thiam ngai tin Lai catial thiam lomi kan tam ngai. Kan Lai catial rel awk ṭha lomi tampi kan um. Cun cafang fonh ti bantuk zong a buaibai ngaimi tampi kan um tikah Pu Thla Sui Tluang nih hi kan sawm i mino zong Lai holh siseh Lai ca seh ṭhangcho seh ti kan duh caah kan tuahmi si natein nulepa zong kan nan siak siak an hna caah khan zaangfah tein hmaizarh cacawn ni ruk ni an cungah Pu Thla Sui Tluang nih kan sawm lai caah rak kan telpi te u ti kha hika hmun ka van sawm duh hna si. Nan zapi cung kai lawm. kan dir hna lai. Bible ca kan rel dih tikah khan kan ṭhu loin Pathian thangṭhatnak hla 322 kha kan sa ti hna lai. Tu zingka tu zanlei caan i kan rel dingmi Bible cacang cu Lamkaltu a ngan pahra a hme 22 in 33 tiang kha a si lai. Lamkaltu 22 I mean lamkaltu a ngan pahra a hme 22 in 33 tiang kan hmuh dih si ahcun zapi tein rel hna usih. Annih nih cun an leh i, Captain Cornelius nih a kan thlahmi kan si. Amah cu miṭha le Pathian a biami a si i Judah mi vialte nih an hmaizah ngaingaimi a si. Amah nih cun a bia kha an theih ve nakhnga Pathian vancungmi um pakhat nih nangmah cu an in rat ve awkah amah cu a chimh, tiah a ti. Peter nih cun mi hna cu inn chungah rung lut u, tiah a ti hna i cu zan cu khika ah cun an riak. A thaizing cu an thimmi a si ah khan an kal i Joppa khua i unau cheukhat zong kha an kal ve. A kiptu ah cun Caesarea cu an va phan i cuka ah cun Cornelius le a sahlawh a rualchan hna le a hawikom an rak sawmmi hna nih khan an rak hngah ko. Peter cu a rung um i cun Cornelius nih cun a run ton i a hmaiah a rak bawk. Peter nih cun a vun thawh i, "Dir tuah, keimah zong minung pei ka si ve ko cu," tiah a ti. Innchung an luh pah cun Peter nih khan Cornelius cu a ruah lengmang i cuka ah cun Pathian an rak i pumh kha a hmuh hna. Annih cu a thawh hna i, Judah mi cu Jentail mi he an lenkai awk i i komh awk a awnh hna lo ti cu nannih nih fiang tein an hngalh. Sihmanhsehlaw zeihmanh kha a thur le a thiang lo i a ruah hna kha hnga lo Pathian nih a ka hmuhsak cang. Cucaah nan ka auh tikah zeihmanh alnak um lo tein ka ra ko. Cucaah zeicahtiah nan ka auh, chim tuah u, tiah a ti hna. Cornelius nih cun a thawh i, Tinhmi ah chin ah khan atu tikah khin ka inn ah zanlei suimilam 3 ah thla ka cam. Chikkhatte khin puanvar aa aihmi pakhat ka hmaiah khin a hung dir i a ka thawh i, Cornelius, Pathian nih na thlacamnak kha a theih i sifak na bawmhnak kha ka philh lo. Cu ka phuka i hi hlei thlah hna law min a simi kha va thawhter hna. Amah cu rilikam i a ummi saphaw sertu Simon inn ah ka tlung khah, tiah a ti. Cucaah nangmah cu khulrang in kan kawh i na ra. Atu cu kan dihlak in hika ah hin Pathian hmaika ah kan um i Pathian nih chim awk an fialmi paoh kha cu na chim lai, tiah a ti. Aw Bawi Jesuh ka thlarau nih nang. Siahcun Bawipa nih vel a kan ngeih i kan thawknak ah lungthin tak tein thlacamnak in kan nun kan ap bantuk tein kan caan hmannak zong Bawipa nih a kan umpi. Atu a thawngṭha kan ngeih lai tik zongah Bawipa min in i timlam hna sih law kan thinlung kan taksa hrimhrim innka ong hna usih law ti kha sawm kan duh hna i tuchun caan ah thawngṭha kan chimtu ding hi Bawipa nih a nun a taat cuahmah ve mi si le thlarau in damnak ṭhawnnak a pek chin lengmang i tisa zong in kan hmai ah a dir khawh caah Pathian sinah lawmhnak biachimnak kan nei lai. A cah thlacamnak ka van neih piak ta lai. Lianngan bik Bawipa kan biakmi kan Pathian na fapa hi na rian ṭuantu dingah nangmah nih nai thim. Vawlei nih hnahnawhnak pe tawn hmanh sehlaw nangmah nih na phen hei piak i pumsa damlonak chungin dam cuahmah nakin lam na hruaimi cungah lawmhnak bia kan chim. Atu zong na bia phuang dingin Bawipa na dirter bantukin Thlarau laksawng ah a biapi bikmi cu na biachim khawhnak kha a si i cucu na thlarau thawngin a si. Tuchun caan zongah amah lawng rinh sawh hlah. Nangmah nih dirpi, ṭhawnpi. Na bia phuan tikah thlarau in phuanter law hika a ummi kan dihlak nih vawlei ro nih na thlarau a herh ruah a herh bantukin tisa nun a romi hna nih na thlarau kan herhnak nun kha a diremtertu lawmhnak thazaang thar a petu ah thaw kan chuahpiak ṭhan ko. Jesuh min in thla kan cam kan biakmi kan Pathian. Amen. Hallelujah. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Dimdim pa cungah kai lawm. Pathian nih caan ṭha kan pek rih i kai lawm tuk. Nihin ah ruahṭi awk ka duhmi cu Pathian bia ningin thlacam ti si. Kan va cam pah lengmang ko ee, asinain zeitluk in dah a herh timi te khi caan kan neih chungah chim ka duh. Baibal ca pakhat ka rel duhmi cu pahnih in ka van rel lai i Kolos a ngan pali a hme pahnihnak thlacam ah ṭang u law lawmhnak in Pathian sinah thla nan cam tikah lungfim tein um u. Bawipa nih a bia thar in thluachuahnak kan pek piak ko seh. Pahnihnak rel ka duhmi Johan a ngan 15 a hme pasarih. Ka chung i nan um i ka bia kha nan chungah a hmunh ahcun nan duhmi paoh kha nan ka hal lai i nan hmuh ko lai. Bawipa nih a bia thar in thluachuahnak kan pek piak ko seh. Pathian bia ningin thlacam kan ti tikah hin atu nai ah a bia nih fiang tein a kan chimhmi kha zoh hmanh u law Johan ngan lengah pasarih ah khan Bawipa hrimhrim nih a timi cu ka chung i nan um ahcun a ti. Cucaah cun zeidah a kan fial ti ahcun Jesuh Khrih keimah sinah hin um hrimhrim u. Keimah hi khamhtu le Bawipa co hrimhrim u. Keimah nan ka co ṭung lo ahcun nan thlacamnak hi pakpalawng a si lai ti tluk khi si cu. Cucaah cun ka chungah nan um i a ti. Ka chungah nan um i a ti. Cun cu lawng si lo ka bia kha nan chungah a hmunh ahcun a ti. Ka bia kha nan chung i a luan sawh ahcun ti si lo cu. Na rel lai le na philh lai ti khi si lo cu. A phung men sawhsawh na rel i na kaltak ti khi si lo. Na ka bia kha nan chung i a hmunh ahcun a ti. Hallelujah. Bawipa nih kan fianter ko seh. Ka bia kha nan chung i a hmunh ahcun a ti. Zei bantuk nan ka hal zongah khan nan hmuh lai ti. Cucaah cun Pathian sinah thla kan cam kan ti lengmang mi hi biatak tein kan ruah hrimhrim a hau. A bia ning in kan cam ma cam lo ti hi kan ruah ding kha kan sawm duhmi hna si. Theologian John Piper nih cun a chimmi cu Khrihfami hi raltu lio kan si ti hi kan philh le a ti. Mi tampi cu raltu liomi kan si ti hi kan philh le kan hriamnam zong hi duhnak poah ah kan chiah men a ti. Dai pathlang thlorh in kan um ee a ti. Taksa ral kan tu, atu ah taksa ral kan ram hna an tu cuahmah. Kan miphun nih an tuk tikah dai pathlang thlor i an um caan paoh ahcun an um sual a si ahcun an sung lengmang ko ti cu a fiang. Sihmanhsehlaw i timh bu tein felfai tein teimak tein an i timh ve i ral an tuk ahcun an tei cuahmah ko. Cucu thlarau ram zongah a hmaanmi si. Satan he ral kan i tuknak ah hin midaithlang, midaithlang kan si ahcun na daithlan ka daithlan ahcun a poi taktak lai. Ka zawt chungah ka ruahmi cu senior pastor dirhmun in ka zawt tak hna tikah hin raldohnak ah hin an der sual lai ti hi ka ruah pengmi si. Cucaah cun ka fah zong fah lo zongah ral cu ka do lai ti kha kai ching, kai seh chih. Zeicahtiah cun taksa thinlung thlarau ah kan dam ve a herhnak cu kan hnu zarh zong ka chim cang. Taksa a dam lo tikah hin thlarau zongah a der ti Bawipa zong nih ai fian tukmi a kan chimh pengmi a si. Taksa kan hong dam lo tikah zeidah kan sungh chih timi khi tampi a um. Le cucaah cun cu nunnak te Bawipa nih a kan pekmi biatak tein ral a do liomi kan sinak kha kan fian hrimhrim a hau i cu kan fiannak zong cu a ningcang tein a kal a hau. A ningcang te timi cu zeidah a si? A bia ning tein thla kan cam lai. Bawipa nih a timi cu Matthai ngan paruk chungah Pathian zum lotu hna lawkihmi hna nih thla an cam tikah sau tak in an cam ti, thiam ngai in an cam ti, sullam nei lo ngai in khan an cam ti. Pathian bia ning i kan cam lo tikah khin lawkih he kan i khat ko olnak cun nangmah duhnak lawng he tiah kan cam tikah khin lawkih mi he kan i khat. Bawipa bia kan lak si. Evangelist David Hernandez nih a chimmi cu Pathian bia cu tivapi bantuk a si ai ti. Tivapi a luang cuahmah mi bantuk khi a si ti. A cheu nih cun khuat hme tein tihin kan lak le kan din ti. A cheu nih cun ai cu tivapi cu a kan ti le tihin kan zoh sawh ai ti. A cheu cu ah cu tluk tiva dawh le cu tluk tiva ṭhat cu an ti le a zuan bak in kan zuang le a liauh zong kan i liauh i a ciah zong kan i ciah e ti. Pathian bia Pathian bia tel loin thla kan cam lengmang tikah khin a zoh sawhmi bantuk kha kan si. Tiva kam i tu ai cu tiva pi cu a mak tuk ah cu tiva pi cu ai dawh tuk ah cu tiva pi cu tiah kan ti a leng i kan um sawhsawh bantuk kha si a ti. Sihmanhsehlaw a tlawm bik ah khuat hme te tal in na din ve. Asiloah a leuh bak in ai leuh ve kha a rak biapi tukmi si. Pastor ka ṭuan ka ah hin ka thinlung ah fiang ngai in Pathian nih a ka fianter rua tiah ka ruahmi cu a um. Zeidah si ti ahcun hrilhfiah ka rak i bochan tuk. Commentary hi tor in ka rak i cawk i Bible caang pakhat te kha ka lak le commentary kha tor in ka rel le khan khan phung ka chim. Khuami nih cun an uar tuk mete. Pastor pa na ṭha tuk an ti. Thla thla thum chung ka chim tikah khan perfect keimah lei perfect tiah ka ruah nain Bawipa a lung a rak tling lo. Nang cu tlang khat te lawng kha na lak le ka bia nakin hin hrilhfiah in nai bochan deuh ti. Ka nun a ka thlen. Pathian bia hi kan fian lomi a va tam ve ning hi a rel deuhdeuh paoh nih cun na fiang lo chin lengmang lai a fiang ko. Sihmanhsehlaw khikhi Bawipa cu ai lawm a min thangṭhat si ko seh. A bia i kan i ciah deuhdeuh tikah khin Bawipa ai lawm le khoi hi zawn hi cu fianter cang ning khoi hi zawn hi cu fianter cang ning tiah a kan ti le amah kut ah kan umnak khi ai lawm tuk anih cu. E thiam ngai in khuat pakhat te van van suah bantuk te van suah i mah duhmi paoh va chim kha a uar tuk lem lo Bawipa nih hin. Cucaah cun rilipi Pathian bia a luangmi ah kan i ciah i cu ning te i thla kan cam hi a rak biapi tuk. Paul ai fiang tuk i pei thlacam ah ṭang u a ti cu. Thlacam ah ṭang u a ti. Thlacam ah ṭang u, lawmhnak Pathian sinah chim u. Asinain lungfim tein chim u a ti. Lungfim tein chim u a ti. Bawipa a chimmi kha ka van rel ṭhan lai. Thla nan cam tikah Pathian bia a lomi nih sullam a ngei set lomi bia tampi an hman bantukin va hmang ve hlah u. Annih nih cun kan thlacamnak a sau ruangah hin Pathian nih a kan theihpiak deuh lai tiah an ruah. Annih bantuk cun va tuah hlah u. Zeicahtiah nan Pa nih cun nan hal hlan hmanh in nan herhmi cu a hngalh ko. Hallelujah. A zeicah hme Bawipa nih thlacam hi a kan fial ne sia. Tawinak chim cun i tel ve hna seh ti a kan duh caah a si. A mission pi ah hin nang le kei zong hi i tel ve hna seh ti dawh kan duh cu. Amah kanmah tel lo zong an hin a tuah khawh tuk ko a rak tuah dih cang. A hmurka khat in khin a bia ka khat in khin van le vawlei zong a rak ser dih cang. Universe zong hi khuaruahhar a sining hi hi vialte hi a rak ser dih cang u le nau hna. Sihmanhsehlaw nangmah le keimah a kan sawm channak cu i tel ve hna seh ti duh caah a si. Bawipa min thangṭhat si ko seh. A kan dawt tuk caah hin daw i tel ve hna seh ti a kan duh cu. Dawt lomi khi telter zong na duh ve fawn lo cu si lo mei. Bawipa nih a kan dawt tuk caah hin dakaw ka mission pi ah hin thlacamnak in i tel hna seh a kan ti cu. Asinain lawkihmi bantukin cun i tel hna hlah seh. Keimah ka fale bantukin ka bia ai hngatmi, ka bia ai ciahmi, ka bia ning te tu in au hna seh ti kha Bawipa nih a kan fialmi, a kan hrawmmi, khuaruahhar in thil a kan pekmi si. Cuti kan cam tikah Filipi ngan pali pakua hleikua zeiti cun Khrih Jesuh chungah zeizong vialte tlamtling tein a ngeimi kan Pathian nih nan herhmi vialte cu an pek hna lai. Maka ngan 11 24 Cucaah cun thla nan cam tikah nan halmi thil kha ka hmuh cang tiah zum u law nan halmi paoh cu nan hmuh ko lai. Hi Baibal caang hi voi tampi nan cam cio lai tiah ka zumh. Kei zong ka cam lengmang ve. Sihmanhsehlaw kanmah duh ning in khin Bawipa nih a kan let lo. Amah duh ning te si ko. Zei ruangah dah amah duh ning te hna kan leh tawn? Kan caah ṭha bik a theitu cu amah lawnglawng a si. A min thangṭhat si ko seh. Kan caah a ṭha bik a theitu hi amah lawnglawng si caah amah duhning tein kan aunak zong hi a kan lehmi hi khuaruahhar a si, a kan dawt tuk. Cucaah cun ral a do liomi kan sinak in van zoh hmanh a si. Satan ral kan dohnak ah keimah lei ah ṭang hna seh law keimah he doṭi hna seh ti khi Bawipa duhmi si cu. Nangmah te lawng cun Satan hi kan tei kho lo cu kanmah te lawng cun a kan chem i kan tlu men a kan bengh kan tlu men a kan soi a kan sel kan i ngal men Satan nih a kan tha lo kanmah lawng sihmanhsehlaw Pathian he kan si i a bia kha kan chung i a nun ve kan i hmunhter ve ahcun huamsam tete in teitu ah a kan hruai. Zan khat ca lawng hin teitu ah a kan chia lo. Zan khat ah dukdek tiin ni khat ah voi khat hrawng na cam i dukdek tiin tlamtlinter na a kan pe bal lo. Zeicah? Mi tlamtling lo, mi sual, mi tlamtling lo kan si kha a hngalh tuk Pathian nih. Mi porhlawt hmang kan si kha a hngalh tuk. Tlamtlinnak ka pek ahcun hi nu hi pa hi ai porhlaw lai le a lung a puam lai le ti kha a hngalh tuk. Cucaah cun huamsam tete in Bawipa nih hin a kan cawmnak a si. Cucaah cun na camkel zong kha voi sarih, voi hra, voi 20 zong na cam peng a herhnak kha si ve. Kha dirhmun in Bawipa nih a kan zoh tikah Joel a ngan pathum pakua hna cun hi thawngthanhnak hi miphun hna sinah khan va chim tuah u. Raltuk awk caah i tim u. Ralkap kha au hna u. Ralkap kha pum dih hna u law ra u. Nihin ralkap ho dah a si nangmah le keimah hi kan si a dang hlei khi an um lo. Nangmah le keimah hi dakaw Bawipa nih ralkap a kan ti cu. Nangmah le keimah hi dakaw ralkap a kan ti le hi ralkap hna nih hin Satan ral an doh tikah Satan ral an doh tikah hin keimah lei ṭang in maw an doh asilo anmah tein an doh ti hi a kan zoh pengmi cu a si. American ram Civil War lio ah khan pastor pakhat nih ziah President Lincoln kha a hal i President pa Pathian hi kan lei ah ṭang tiah ziah na sawm bal lo a ti. Pa President Lincoln nih a lehmi cu Pathian hi kan lei ah ṭang ti sawm ding a si lo ee ti. Bawipa kan Pathian nangmah lei ah a ṭangmi kan si maw si lo ti tu hi i check ding kan si. Nangmah lei tu ah a ṭangmi kan si maw? Chaklei pawl hi nangmah lei a ṭangmi kan si ahcun nangmah nih teinak na kan pek ko lai. Thlanglei pawl hi nangmah lei a ṭangmi an si ahcun thlanglei pawl nih an kan tei ko lai. Kanmah duhning paoh in kan sin a ṭang ti phun kha a si lo. Kannih chaklei pawl hi Pathian lei ah a ṭangmi kan si maw si lo ti hi kan i check zungzal ding a si. Abraham Lincoln khi biakṭheng a tuahmi si ve. Biakṭheng na tuah tiah min ka sak. Zeicahtiah cun zingchiar tein thlarau lei journal a ṭialtu a si. Spiritual Journal of Abraham Lincoln timi khi va, va, va rel te hmanh a rel kho mi nih. A ṭha tak. Pathian a rak i bochan ning le Pathian nangmah lei ah nangmah duh ning in kan timi hi si maw sal zuatnak hna kan vulei cung theih in kan hrawhmi hi nangmah duh ning a si maw si lo ti kha a hal cikcek hnu ah a tuah lengmang mi si. Bawipa nih conviction a pek i sal zuatnak cu vulei cung nunnak ah minung kan sining ah hin a hmaan hrimhrim lo Pathian duhmi a si lo ti kha conviction Pathian nih a thlarau in a fianter tikah a chimmi cu ka nunnak zong a liam zong le a poi lo. Ka nunnak zong a liam zong le a poi lo. Ka nunnak hi liam ko hmanhsehlaw a poi lo. Hi sal zuatnak hi kan hrawh khawh ahcun ti. Bawipa nih a onh si lai cu ral a daih thlakhat bak ah a nunnak an lak ve. Missionary tampi an thlacamnak khi zoh hmanh u law. Kawlram i rami missionary pawl an thlacamnak Africa ram hna, Asia ram hna, ka kip hmun kip i hika American ram zong a rak phan ka mi missionary pawl an thlacamnak tambik an cammi cu zeidah a si? Bawipa, nangmah lei ah a ṭangmi kan si maw si lo ti hi dawh an cammi si cu. Hihi kan i tim le hihi kan tuah duh le hihi tlamtlinter ti kha a si sawh lo. Bawipa nangmah lei ah ṭan in hi mission hi kan lim kho lai maw? 1700 hrawnghrang i khika nichuah lei kap i Khrihfami pawl nih hika nitlak lei kanmah umnak hrawnghrang cun an nitlak lei hrawng Pathian a thei lomi hna sin i an rak kalnak ah an ke zong an rak kal i rang zong an rak i cit i an rak kal i kha hna nih an cam pengmi cu zeidah a si? Bawipa, hi mi hna hi nangmah fapa thisen in na tlanh vemi hna an si i na sinah kirter hna ti hi nangmah duhnak a si ko. Cu duhnak thanhnak ding ahcun kannih hi na ṭhiangṭhunh bantukin lungtekep pakhat bantukin tlakrawh tlangkhat bantukin na kan hman ve ti kha an rak aumi a si. Nihin ah hin thla kan cam tikah Pathian bia ningin kan cam hi a rak biapi tuk. Chungkhar ca thla na cam zongah chungkhar he ai pehtlaimi Pathian bia zeidah um ti kha na rel hmasat a hau. Kan rel hmasat ah a ṭha bik. Miphun ca i thla kan cam zongah miphun he ai pehtlaimi Baibal caang tampi a um kha kha kan rel ta i Bawipa tihin na kan duh piak. Tahchunhnak ah Salm 33 12 ah an Pathian ah Bawipa ai thimmi cu mi thluachuak an si ti. An Pathian ah Bawipa ai thimmi cu mi thluachuak an si. Miphun hna a kan challenge cu nannih miphun hna nannih Chinmi hna ahodah nan i thim setset atu ah hin Pathian a nungmi Pathian man an i thim setset kan kaan cun kan i thim kan ti lai nain kan nunnak nih a langh lomi tampi lai. Cucu nangmah le keimah kan i check caan a si. Nizan zong ah Chin National Day kan tuah. A ngaingai ti ahcun thla ni 20 thaizing hi si. Ramdang mi cu kan i manh deuh caan ah tuahnak si. Ramchung tu ahcun amah ni theng te khin an tuah ko lai. Zei ruang ah dah kan tuah hnga vei 70 le vei ruk tiang zong zei ruang ah dah kan tuah hnga ti ahcun luatnak kan rak hmuhnak si caah si. Sihmanhsehlaw cucu taksa luatnak, miphun luatnak dirhmun a si i cu hmanh ahcun lunglawm takin hehchat tiah upatnak kan pek. Upat tlak zong a si. Nunnak tampi zong a liam. Harnak tampi tuarmi zong an um. Nihin ah kan ram zong luatnak kan herh i hi luatnak ding caah hin mi tampi nih nunnak an thah. Thisen zong a luang. Hi vialte hi Pathian bia ning in a si maw? Pakhat nih a ka hal i Baibal ca na tar lengmang i kan ram caah zeidah a ṭhathnemnak a um a ka ti. Kan ram caah hin Pathian bia hi a ṭhahnem tuk. Kan ram caah hin Pathian bia hi a ṭhahnem tuk. Pathian bia loin hin kan ram hi ser khawh si lo. Zeitluk hmanh in ka fim ka thiam ti u law kan ram ah Pathian bia hi na ser lo ahcun pakpalawng a si. Pathian bia a pehtlin dih cu. An Pathian ah Bawipa ai thimmi cu milunglawm an si ti si teh. Phungthluk ah zei ti ṭhan kha miphun a lenh ngantertu cu dinnak a si ti. Cozah pakhat hnu pakhat an kai i a ngan bik i challenge tuahtu hna cu eihmuarnak dawh a si cu. Eihmuarnak, eihmuarnak. Kawlram zongah chim cawk lo si ko lai. American ram zongah hin amah le a rupin eihmuarnak tam tuk um. Miphun a lenh ngantertu cu, ram a lenh ngantertu cu zeiti dinnak si a ti. Cacun pei Amos nih a ti cu dinnak kha tiluan bantukin luanter u ti. A chim duhnak cu zeidah si? Ramca thla na cam tikah kha bantuk Pathian bia foundation ah a hram ah bunh in kan cam lai. Innchungkhar ca thla kan cam tikah innchungkhar he ai pehtlaimi Pathian bia hmang in thla kan cam lai. Khrihfabu ca thla kan cam tikah Khrihfabu he ai pehtlaimi Pathian bia hmang in thla kan cam lai. Rian kong ah na lungre thei maw? Rian kong zong tam tuk ai ṭial cu. Business kong tam tuk ai ṭial cu, politic kong tam tuk ai ṭial cu. Hi vialte Pathian bia a tling dih le cu Pathian bia ning tein cun cam u ti kha Bawipa nih a kan duh piakmi si. Zeicah a Thiang Thlarau nih a kawlmi cu amah bia pei si cu. A Thiang Thlarau nih a kawlmi cu na thinlung chungah na nunnak ah a hmun ma hmun lo ti a kawlmi cu amah bia kha a si. Cu a bia a hmunhtermi paoh cu khuaruahhar in a cawi hna si. U le nau hna, cucaah cun mission kong zongah cu ṭhiamṭhiam, rian kong zongah cu ṭhiamṭhiam, business tuah na duh maw, Pathian bia a tling dih. Politic tuah na duh maw, Pathian bia a tling dih. Lumuzi tuah na duh maw, Pathian bia a tling dih. Thlacamnak te hna kan kal i Bible ca kan relmi khi sullam a nei cu. Khi bia ning in khin kan cam ti dawh si cu sullam cu. Cacun Pathian bia ning in thla kan cam hi biapi tuk i tukum ah hleice in Bible rel kum kan ti. Sama doiku nih zarhchiar tein rel ding ah kan ti. Thlakhat caan a thlah sual lai ti ka rak phang le zarhkhat voikhat te a thlahmi hi a ṭha ngai. Thlakhat ca a thlah ahcun a tam ngai lai le lungdongmi hna kan um sual lai ti ka phang. Zarhkhat voikhat tein a thlah le zarhpali zan poah a thlah le tuzan zong a thar a ra ṭhan lai. Kum dongh lai hrawng ahcun nan kut kan thlirter hna lai. A relmi, atu hi cu kan thlirter hna lo. Rel hrimhrim u. Atu Leviticus hrawnghrang, number hrawnghrang rel cu ve ah ke lungmihnak khi si. Sihmanhsehlaw lungmit te kan relmi zong kha Bawipa ai lawm cu. Amen thangṭhat si ko seh. Oh. Annih chung le annih chung le annih chung le annih le ti bantuk kha si le kha vialte zong kha va rel ko u. Cun Thiang Thlarau bawmhnak sawm. Cucu Bawipa bia a kal dan si. Caah cun Bawipa bia ning in u le nau hna thlacam ko usih. Bawipa bia ning in thlacam usih. Isaiah 55 ahcun zeiti ka bia cu a lawng in a kir lai lo ee. Nangmah le keimah i kan chimmi hi a lawng in a kir lai lo tiah a kan ti bal lo cu Pathian nih. Amah bia lawng kha dakaw a lawng kir lai lo ti ko cu. Tahchunhnak kan pekmi cu ruah sur horha tla. Nizan hna horha tla ti ni hna an tla. Aho tal nih van ah a kir ṭhan nan hmu maw? Hi cu horha hna cu an zuang cuahmah hi an kir ṭhan hi tiah ahohmanh nih kan hmuh ṭung lo. Vulei ah khan vulei kha a hnawnter i ti. Kan theih lo kar tein khin dok a horha hmanh nih khin kan vulei khi thluachuah a pek le a phunphun in a ruahter. Hramh hna a ṭhatter. Thlaici kan cin tikah a ṭhatter. Horha hna. A tlak lio le motor mongh lio ahcun hnahnok ngai a lo nain kan ca ṭhatnak lawngte a rak khanmi a si. Ruah zong cu ṭhiamṭhiam. Cu bantuk te cun ka bia a si lai a ti. Ka bia a si lai. Cu ka bia cu a lawng in a kir lai lo. Cucaah cun a bia ning te thla na cam tikah hin a lawng in a kir lai lo. Hallelujah. A bia ning te thla na cam tikah hin a lawng in a kir lai lo. Mi pakhat ca thla na cam duh ahcun thlarau tlaihnak kong Bible ca tor a um rih. Na fale kong na cam na duh ahcun na fale kong tam tuk Bible ca um rih. Na nu le na pa kong thlacam na duh ahcun na nu na pa kong thla Bible ca tam tuk um rih. Hi vialte hi Pathian nih ka lei ah an ṭannak a si ee ti. Kanmah tein ṭang hlah usih, amah lei tu ah ṭang ko usih. Donghnak bik ah hika hin Biathlam a ngan pahnih le pathum chung ah khin voi sarih bak Bawipa bia nih a nolhmi um. Biathlam a ngan pahnih a hme pasarih, a hme hlei khat, a hme hlei sarih, a hme 29, a ngan pathum, a hme paruk, a hme hlei thum, a hme 22. Ai khat bakmi a chimmi cu zeidah a si? Hna nan ngeih ahcun Thlarau nih Khrihfabu hna sinah a chimmi bia cu ngai tuah u a ti. Hallelujah. Pathian bia zakhat ah 99 le point pakua hi Bawipa nih a pek ciami a bia hi dakaw thluachuah pek cu. Thluachuah pek cu. Nangmah sining le nangmah vision le nangmah theihnak hna kha biapi tuk ah chia duh hlah. A bia tu ah hin i ciah usih law, a bia tu ah hin fek ṭhup in dir usih law, Thlarau nih a kan pekmi hi bia hi a kan chimhmi hi hna nan ngeih ahcun thei tuah u ti. Cucaah cun u le nau hna, Pathian bia ning tein thlacam tuah usih. Kan thlacamnak ah hin Pathian bia hi tampi in um seh. Kan thlacamnak hin Pathian bia ning tein cawlcang peng ko sih ti hi nihin ah sawm kan duhmi hna si. Kan dihlak ca Bawipa nih thluachuahnak kan pek piak ko seh. Thla ka cam ta lai. Hallelujah kan Pathian Thlarau nih a chimmi bia cu Khrihfabu nih hna an ngeih ahcun ngai hna seh tiah na bia nih a timi hi nihin zong ah hin thla kan cam tikah kanmah duhnak sawhsawh men si loin nangmah bia kha kan chungah a hmunh i cu a hmunmi bia ning in cun kan au ve nakhnga kan chim ve nakhnga nihin i na thawngṭha hi a thar in thluachuahnak kan pek piak ko. Na biakam bantukin na pek lai ti zong ka zumh caah ka lawm. Khamhtu Jesuh min in thla kan cam kan Pa Pathian. Amen. Kan zapi kan dir lai, thangṭhat thlahnak hla kan sa lai. Vanrang toi le vancung khuami mi zakip nih thangṭhat u sih. Amen. Kan Pa, kan Pathian a dawtnak, kan Bawipa Jesuh Khrih velngeihnak le Thiang Thlarau umpinak le lamhruainak cu a tlang thiang ah a ra i a thawngṭha i hrawmmi u le nau kan dihlak cungah siseh, lamhlat in lai pin a kan hrawmtu u le nau nan dihlak cungah siseh, atu le zungzal in hmun camcin ko seh. Amen. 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 Kan i lawm. Bawipa nih thluachuah in pe hna seh.